Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Neden bu kadar söyledim onu bilmiyorum. Olsun. 1098 kupayım. Normalde 1102 kupaydım. Kupa düştüm. Bugün kuşatma mı var ya? Nasıl? Bugün savaş topu olması lazım. Abi ya kötü oldu kuşatma olması. Ben savaş topu istiyordum. Neyse bir kuşatma atalım. Kazanırsak 10 kupa 10 kupadır kardeşim. Bu işi bilenler bilir. Sesim de biraz kısayım, çok geldi. El Primo ile de kuşatma oynanmaz. Gerçi oynanır gibi geliyor bana. Brock. Ben neden Brock'la oynamıyorum kuşatmayı? Kenara geçsem vuruyorum çizginin içinden. Görmüyor bizi. Deli Leon. Leonlara herkes güçlü görür. Zaten güçlü. Nerf yemesi lazım Leonların. Çok güçlüler. Tek atıyorlar adamlara. Şuna bak. Jesse sahnesinde taradı. Ama tabii Jesse baba öldürdü onu. Köpeğiyle beraber. Köpek. Biz free. Oha Leon var orada. Saklanmış. Yemezler. Aha kuşatma robotuyla saldırıyoruz. Kuşatma robotu çizginin içine girsin. Ben de şu köşeden üstüne zıplayacağım vallahi şeyin. Kuşatma bilmem neyinin adını unuttum. Showtime. Hayır bana döndü ya kuşatma. Bana dönmemiş. Bana dönmüş abi. Oha aldık lan. Oha. 7 yaptık lan. Daha dokunamadılar bize. Bayağı şanslıyız. Orada ben olmasaydım geberirlerdi. Takımın en iyi oyuncusu benim artık. Karl'ın ultisini nasıl kestim ama zıplayarak üzerine. Jesse baba taletini at oraya. Talet miydi bunun adı, neydi? Uzun zamandır oynamıyorum oyunu. Şaka yaptım, her gün oynuyorum. Adını bilmediğim için çaktırmamaya çalıştım. Beraber mi? Nasıl beraber abi? Hop, Karl ve Leon'u öldürdü. Lan Karl'ı öldüremedim. Leon gizlendi. Kuşatmayı veremedi. Kuşatma balatasını veremedi daha doğrusu. Leon'un eli çok uzun. Oha %3 kaldı canı. Bizimkilere yardıma gitseydi kalırdık büyük ihtimalle. Boşa kullandım ultiyi. Bir dakika arkadaşlar odaya birisi girdi, o yüzden videoyu dondurdum. Şu an eğer kuşatmayı verirse bize çok iyi olur. Yes. 14. seviye ama adamlar şu an bayağı önde. Bir sonraki kuşatmayı onlara verecek büyük ihtimalle. Yani kazanmamız imkansız bunu. Orada Victoria. Ben kırdım. Ben 10 kupada burada. Sayın Velor. 80. Bence güzel iş çıkardık El Primo'yla. 1108 oldu. Kutu biriktirmek güzeldir. Ödül avı ve bu. En iyi ikili diyebilirim buna. Buğul'da da 304 kupayım. 300 kupayı geçince kasması zorlaşıyor benim için. O kadar da pro bir oyuncu değilim. Daha penim yok oğlum, peni. Penisi olan kazanıyor. Metris gibi kaçmadım mı? Abi kendim El Primo zannettim yalnız bir an. Uzun zamandır El Primo ile oynuyorum da. O yüzden biraz gerizekalılık yaptım. Öylesin diyen yalancı kekoları... Oğlum duvarın arkasından vurmaya çalışıyorum lan Shelly'e. Oğlum nasıl fantezi lan bu? Uf güzel indirdin. Iy, ben kesemedim onu. Ultiyi güzel kullandım. Bir tanesi değdi. Ay ikisi değdi. Benim deliliğim.
Ben şu Piper'ın dibine gitsem var ya, bana hiçbir şey, Allah kahretsin. Bana hiçbir şey yapamaz diyecektim. Bombasını çaktı, yemin ediyorum. Yemin etmeme ne gerek var? Dur, siz de gördünüz. Belki efektir. Nereden biliyorsunuz? İnanmayın. Bir de ultimi kullandım. Lanet olsun. Oha, 12 öndeler abi. Abi hayır, kaybedemem. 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 Kaybedersem rezil olurum. Kaybedemem. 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 Şöyle AFK mı? Değil. Şunları bir kesebilir miyim acaba? Birini kestim. O da beni kesti. Hadi hadi. 15 17 19 15. O 21'e 23. Allah kahretsin senin gibi şeyliği. Allah dövsün senin gibi şeyliği. Tövbe tövbe. Ne diyorum lan ben? Öldür onu Penny. Penny. Vuruyorum bol. Çık çık çık. Ne diyorum lan ben? Abi bir sayıyla kazandılar. Eksi kaç? Eksi 2 mi? Eksi 5 mi? Abi neden bu kadar fazla verdi bana? Kutular yavaş yavaş birikiyor. Ben el var mı? Primo. Fırtınalı çayı derken ama öyle yaparım. Şurada bir ikili var. Neden El Primo'yu seçtim? Çünkü Fırtınalı Çayır'da birleşik ikililer olduğu için arkasına da vurabilmek için. Allah kahretsin. AFK mı lan o? Öldüm. Abi 9. oldum. Hatta 10. oldum. Abi neden bu kadar çabuk öldüm? Abi ben neden bu kadar çabuk öldüm? Bir daha oyna, bir daha oyna. Eksi kaç yedim ben daha demin? Eksi 4. Yine aynı yerden başlattı beni. Kimse yok değil mi lan? Oo, bu AFK mı? AFK mısın Bulcuk? AFK'ysan seni seviyorum demektir. AFK. AFK kasmaya bayılıyorum ya. Kasmaya mı kesmeye mi? Türkçem bozuldu yani. Kesin. Bir adamı ben kestim. El Primo. Onlar birbirlerini yerken araya atlıyoruz ve beleşçilik yapıyoruz. Nasıl taktik? Bakın, birbirini yiyen adam varsa direkt adamların canı az olacağı için dalın. Acımayın yani. Robot bana gelmez inşallah. Robot El Primo'ya gelecek. Sıkıştı. Burada da ben varım. Buraya gel, buraya gel. Git lan, git bana gelme. Tamamdır. Ben pusucuyum. Normalde pusuculuğu anımsatan karakter buldu. Kesmene izin veremem kardeşim. O robotun enerjileri benim olacak. Hayır. Keserim ki ben seni. Şu an bence birinci ben olabilirim. Cidden. Aynen, birinci ben olabilirim. Onluğum çünkü. Onluk bir primoyum. Gidip Piper'a sataşacağım. Uy, Piper dibime girdi. Piper'ın dibinize girmesi çok iyi bir şey. Ne oldu lan? Bir an telefon kastı, ödüm koptu vallahi. Öldüm mü? Öldüm mü, ölmedim mi? Ne acaba? Öyle diye. Gel. Gel hadi. Allah kahretsin, nereye vuruyorsun? Şuraya vuracaksın. Hiç hareket etmeden öldürdüm adamı. 1 numarayı herkes biliyor. Eksi 5 yedim, artı 7 aldım. Bir de eksi 4 yemiştim sanırım. Son bir maç atalım abi. Bu videoyu da böyle bitirelim son bir maç attıktan sonra. Eğer kutularım 55 kupa olursa Çin dilinde kutu açacağım.
Ve Kırgızistan konumunda kutu açacağım. O da var. Beni öldürebileceğini zannetti sanırım. Birazcık aptal. Vilandon dirora. Nasıl diyordu ya? Vilandon dirora mı ne diyordu? Ben niye kutuya vuruyorum deli gibi? Vallahi ultisini doldurduk adama. Hadi ben kaçar. Tamam. Bas ultini. Bas ultini, döveyim seni. Orada bir Rico var. Aa orada. Gel gel. Neredesin? Aha orada. Onu kesersen döverim seni. Arada kaynak yapma challenge. Allah, Leon kesecektim ya. Neredesin? Olmuyor. Leon gelecek. Leon altta. Ben buradayım. Çok kötü duruma düştüm. Ben alta doğru gidiyorum. Leon'dan korkum yok. Birazcık korksam da beni öldüremeyeceğini zannediyorum. Ve şuraya pusuyorum abi. Güzel oldu bu. Ultimi doldursaydım o Shelly'ye vururken o Shelly'yi keserdim. Pusucuyum. O Shelly bir daha dönsün dolaşsın. Ah. Beleşçilik. Ölmek. 79 canla kastım adamı. İkinci oldum neyse. O 79 canla Rico kestim. Oğlum ben neden kesmeye kasma diyorum. Artı 9 da burada. 1112. Bence iyi iş çıkardık. 9 karakterim var. Dünyanın... Hadi bir de Brock'la bir maç atayım. Sizin aklınıza. Kuşatma atacağım. Bu videonun 13 dakika olmasını istiyordum. Bakalım tam 13 dakikayı tutturabilecek miyiz? Onlarda da Brock var. Ben sağdan, o soldan. Dynamax AFK'sen seni döverim. Değilmişsin. Bir mermi boş. Boş beleş mermiler. Oğlum nereye attım lan ben? Oğlum ben botum. Bana kim inanır? Oha. Penny beni öldürdü. Kuşatmayı da onlara verecek. Ben sadece bir denemek için böyle yapıyordum. Yoksa ben bunları öyle öldürürüm ki. Akıllarını alırım bunların. Şuraya da bir ulti atarım böyle. Akıllarını çalarım yemin ediyorum. Ama ben bir deney test etmek için kimseyi öldürmüyorum. Lan. Öldür onu. Öldürdün mü? Çakala bak. Bendel. Kapa. Ah, kuşatma robotu. Ah. Hiç dokundurtmaya başaramayacağız. Aynen öldük. Tek attı lan şişesiye. Sonraki kuşatmayı biz alacağız abi. Öldür onu. 555 mi? Siz dövebilir miyim? Eşkıntı. Ben deneyi test etmeye gidiyorum. Şuraya da ultiyi çakıyorum. Dünyanın en kötü ultisini gördünüz daha demin. Abi öldürüyorlar ya. Bir deney çektirmediler bana. Bakın arkadaşlar, sizin deneyiniz için kupa kaybediyorum. Aslında bunu dostluk maçında deneyebilirdim ama aklıma gelmedi. Daha şimdi aklıma geldi bu. Kuşatma robotu geldi. Şöyle bu ultiye. Güzeldi. Deniyorum abi. Allah kahretsin. Vurdum bir kere. Robot bombasına girince bu süper oluyor.
Ben çıkıp robot bombasına gireceğim. Şu maçı kaybedeyim. Nasıl bir dua? Nasıl bir kelimeydi ya? Şu maçı kaybedeyim. Ben şu an bu maçı saldım. Eğer ben gerçek oynasaydım bu maçı büyük ihtimalle kazanırdık. Şunu da alayım da, şunu da alayım da, şunu da alayım da. Şuraya da pusayım. Gel kuşatma robotu gel. Önümden geçersen ölerim. Ölerim seni. Git aşağıya. Hadi deneyimizi test etme vakti. Ölme zamanı. Allah kahretsin. Daha vuramadan öldürdüler la. 13 dakikayı geçmiş video. Robot bombası. Lan. Robot bombası. Robot bombasını arıyorum. Robot bombası burada. Son maçım ve videoyu kapatıyorum. Bu kadar uzun olması benim boğazımı yoruyor. Bol, Bull, Brock. Karşıda neler var? Kimseye bakmadım. Dynamite, Colt ve Bull. Benim yıldız gücümün açık olması dünyanın en iyi haberi demektir. Ah. Oğlum ben neden tanımıyorum? Bakın şimdi adamlar oraya gidince buradan geliyorsunuz. Adamlar gitsin. Gitti ya adamlar. Geliyorsunuz buraya. Şuradan sizi görmüyor bu robot. Allah kahretsin görüyor. Abi yapmıştı. YBC yapmıştı. Ben niye yapamıyorum? Kuşatma robotuna vurdum. Neyse. Hiç dokundurtmaya başarabiliriz. Çünkü adamlar bot. Allah. Ama robot bot değil kardeşim. Ama hiç dokundurtmayı başaramayacağız. Ana hiç dokundurtmadı lan. Çizginin dışında vurdu gördünüz mü? Ben bunu Supercell'e bildireceğim abi. Çizginin dışındayken bakın bir kere çizginin içine girince vuruyor ya. Çizginin dışına çıktığında da vuruyor. Onu Supercell'e bildireceğim abi. Gerçekten büyük bir hata. İyi indirdim. Tam bir kolsuzum. Onu herkes biliyor. Neden söyledim? Onu bilmiyor. Ben kestim. Kill çalma. Benim zehrime girdi. Ava wow. Bir de Brock'un en çok sevdiğim yana sesleri. Ava wow diyor ya, çok hayran duyuyor. Dynamite Reis bebemiz. Allah ben nereye vuruyorum? Deli miyim neyim? Oğlum adamları bildiğin indir. Bak çizginin dışında vurdu abi. Buna Supercell'e bildireceğim ya. Yatağa kırasım geldi ya. Allah Allah. Gel bu. Oğlum benim kolsuz olduğumu herkes biliyor. Çünkü kolsuzum. Abi nereye sıkıyorsun? Abi otomatik. Uy güzel. Bak bir indirdim. Otomatik basmak dünyanın en kötü hatası olabilir. Ya, siz onun otomatik basmaya alışmayın. Bakın. Bir indi. Bir daha inmedi. Gel. Ama rakipler dibinizdeyse otobasın tabii ki. Uy. Güzel koydum adamlara. Şuraya Allah kahretsin. Hiç dokundurtmadan kazandık. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutursanız küserim size. Unutmayın, tamam mı? Aşağıdan videoyu beğenin arkadaşlar. Daha fazla güzel videolar gelecektir. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.